Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 12 kundlunkulu ye-SABC yakulen Park eGauteng nazo eziphambili. Iphumile instruction from management ethi abafundi mabagoduka abafundi abanamali abanye bahlala kude baconfuse bastranded bayapanika ezibanibona abanandawo yokwenza kodwa bahleli phandle nebheki zabo. Kusajongwana ngezigodo zamehlo kwiYunivesithi iFort Hare Deakin eMpuma Koloni emva koqhankqalazo lwabafundi olunobundlobongela olukhokhelele konzakaleni kwanetshabalalo. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko manikawuleli warhuqa. Ezenzeka ngoku singene emoyeni lugqogqo lonothimba kwikhaya lengingi engusomashishini esola ngokubandakanyeka kubuqhophololo bubhensiswe ingxelo yebutho elikhethekileyo lophando ngokwehliswa ngomlenze kwezimali zabarhafi kwisibhedlele saseThembisa. Masibe Bunkawu sizibonele olu gqogqo. Units, investigation outcomes and consequence management. So they also do say that they'll communicate further once the legal processes have been finalized. And this is word from Wako Mutieng, who's the senior communications. Olgqogqo lulandela uphando lwe-SIU ngezitsholo zokwehliswa nokunikwa kwethenda ngokungafanelekanga oosomashishini abathile kwisibhedlele saseThembisa. Kujongana ngezikhono zamehlo kwiYunivesithi iFort Hare Deakin eMpuma Koloni emva koqhankqalazo lwabafundi olunobundlobongela olukhokhelele konzakaleni kwanetshabalalo. Uwayisa kuba ngumongameli webhunga labafundi ulwazi Khalakahla uthi abafundi ababini kutyholwa ukuba badutyulwe ngembumbulu ngexesha bengquzulana namapolisa kwiziko eliseDikeni. Le dyunivesithi iyalele bonke abafundi ukuba baphume kumaziko ayo aseDikeni naseMonti ngentsimbi yesihlanu namhlanje. Kulandela izidubedube eziquka ukutshiswa kwezakhiwo ezininzi eziquka esolawulo neofisi yemicimbi yabafundi. Abafundi bebeqhankqalaza ukusuka ngomvulo befuna unyulo lwe-SRC bekwabemelela ukuba inqununu unjingalwazi Sakhela Buhlungu asuswe kwisikhundla. Abafundi ezibawubona bayagoduka bagxothiwe kube instruction ezolo ethi mabaphume engakabethu 5 namhlanje otherwise bazawugxothwa i-private security. Lento ke yenzeka xa ndicinga emva kwesiganeko senzekileyo i-protest uqhankqalazo liye la-escalate izolo kwi-buildings ezitshileyo zakhiwo ezitshileyo kukho abafundi abadutyulwe ngeembumbulu zabanyani. Umongameli wombutho wabafundi ulwazi Khalakahla uzikhaba ngawo omane izityholo zokuba ngabafundi abatshisileyo esithi imeko iye yaqatsela emva kokuba abakwantsasane bekhulule irhuliwa bedubula abaqhankqalazi. What we have noted is that there are two. Last time I checked, when I went to the hospital, there were 2 students who were allegedly shot by live ammunition. Today I'm receiving a report that one of them is being transferred to the East London because of the injury is very bad. And all of this is done using state resources to attack students because these people should be protecting students. There is a narrative that the students are violent, which I highly reject because we went on March to collect students 2 times. There was never vandalism. Abafundi ke sele beqalile ukubhakisha imithwalo yabo bephuma kuzakhiwo zele dyunivesithi kwaye okwangoku akwaziwa ukuba kuya kuphendulwa nini na kwizifundo. Ubuyiselwa kweli umzimba onozakuzakweli eFrance ongasekhoyo noyengumphathiswa kwikhabhinethi uMfinathi Mthethwa oswelekele eParis eFrance kwiveki ephelileyo. Kulindeleke ukuba umzimba wakhe ugaleleke kweli ekuseni ngomso. Umbutho likhaya lakhe lezopolitiki i-African National Congress ubamba inkonzo yesikhumbuzo egameni lakhe ePinetown namhlanje. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uSimphiwe Mfokamakhanyo osekhayeni likaMthethwa kwambonambi ukuva banzi ngamalungiselelo esingcwabo. Mnguni masikwamkele ezindabeni. Segalelekile ekhayeni lakwaMthethwa onobhala jikelelwe insi uMnumzana Fikile Mbalula. Ingaba utheni kwintetho yakhe ngegalelo likaMnumzana Mthethwa emzabalazweni nakurhulumente wedemokhrasi? Siyavuya kunjalo ukhuluma nathi nje siqeda kuba nengxoxo naye unobhala jikelele we-ANC uMnumzana uFikile Mbalula. Ukhona ke emagcekeni akwaMthethwa njengoba sikhuluma ke nje ungizosuka esithombeni uthi ukubheka ke kancane ukuthi
obani abanye ke abonakala ke bekhona lapha ukuzobonga emswaneni kulapha emndenini wakwamthetho khona ke abaholi be-ANC abaholwa ke uyena umnumzane uFikile Mbalula bese kuthi ke lapha esifundazweni kube khona ucoordinator kanjalo noconvener wayo i-ANC njengoba wazi ukuthi ke kunethimba lesikhashana elibekiwe ukuba lihole lesi sifundazwe. Simbuzile ke unobhalajikelo lwe-ANC ukuthi njenge-ANC uphi umyalezo abawulethile la emndenini wakwamthetho washo ukuthi bona njenge-ANC bagqemeke ingozi engeqiwa ntwala ngokudlula emhlabeni kwaloyo belenxusa umnumzana uNathi Mthethwa la kuleli eFrance. Washo futhi nokuthi uyaqonda ukuthi isekhona imibuzo malungana nokuthi kwenzeke kanjani ukuthi yadlule emhlabeni umnumzana uMthethwa nokuyinto ke athe ke cha uyakholwa ukuthi izikhulu zalapha eNingizimu Afrika kanjalo nephathimandla zaseFrance zizokwazi ukuthi ke ziphenye kanzulu ukuze zifinyelele ekuthenini ke kwenzeke kanjani ukuthi ke kwenzeke lesigameko esolekutheni umnumzane uNathi Mthethwa adlule emhlabeni. Kepha ke ngamalungiselelo ke okubekwa kwakhe singaqinisekisa ukuthi umzimba wesidumbu sakhe kulindeleke ukuthi sifike lapha eNingizimu Afrika kusasa lokho kusayo bese kuthi ke futhi kusasa kukhona ke futhi esingathi ke nenkonzo yesikhumbuzo ehlelwe ke iqembu lepolitika beqhamuka kulona iAfrican National Congress. Okusempeleni njengoba sikhona nje la sike sabona ngaphambilini kufika amalungu eqembu leIFP nawo ukuzobhonga emswaneni kuzokhumbuleka ke phela ukuthi ke umnumzana uNathi Mthethwa njengoba bemele izwe nje lase France ubengasamele iqembu kepha bemele izwe lonke laseNingizimu Afrika malungana ke nokuba khona ke kwamalungu ayo iIFP lapha kwaMthethwa ukuzobhonga emswaneni. Kulindeleke ukuthi ke kusasa siyavuya kube nenkonzo yesikhumbuzo lapha empangeni ezobeke ihlelwe iqembu leANC bese kuthi ke ngesonto kuba ke inkonzo yokuthi ke abekwe endaweni yakhe yokugcina. Siyavuya. Kawushonguni sekuvakela umngcwabo kaMnumzana Mthethwa iza kuba ngwasebuhulumenteni. Ingabe setyunjiwe ikomiti eququzela lo mngcwabo mhlawumbi ingobani amalungu ayo? Kunjalo siyavuya okusempeleni izolo undunankulu wesifundazwe umnumzane uThami Ntuli obehola ithimba likahulumeni wesifundazwe ukuzovela ke la emndenini naye uzwakalise ukuthi ke umengameli wakulelo umnumzane uCyril Ramaphosa usekhethe ukuthi ke esingathi ahlonze umngcwabo wakhe njengosezingeni likahulumeni lwesigaba ke lwesibili. Washo ke ukuthi ke ngaleyo ndlela ke aseqalile vele amalungiselelo ukuthi ke afihlwe ngesizotha ngalo isonto kuleli siyakulona. Sibabe ngazibini ke Mnguni leyo into yatheli yethu uSimphiwe Mfoka Makhanya. Goku masibe evenkileni. Sihlabela mgabane indaba zethu iqonga labahleli iSANEF ligxeka abukhali indlela ezenziwe ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi azenze ngethuba evele kwikomiti yesigaba yeParlamente izolo. iSANEF ithi ezintetho luhlaselo olujoliswe kwinkululeko yonondaba. Ngolwesibini kule veki uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uvele phambi kwekomiti yeParlamente ephanda izithyolo ezenziwe ngokaMkhwanazi. Umemelele ikomiti zezobunhlola zeParlamente ukuba ziyalele iarhente zobunhlola ukuba ziqhube uphando malunga nokuqhubekayo kwiofisi zeli zamajelo endaba. Lo kaMkhwanazi kwamemelele ukuba kubanjwe intatheli kwaye zinikwe izohlwayo eziqatha xa zenze impazamo kusasazo nakushicilelo lwamanqaku. Iqonga leli labahleli iSANEF lithi ezintetha zenziwe ngokaMkhwanazi zivuselela ingcinezelo yayikho phantsi korhulumente wengcinezelo kwaye zibeke esichengeni ilungelo lenkululeko yamajelo endaba kweli. Intsusa yezintetha zenziwe nguNjengele Mkhwanazi yingxelo emalunga nenkqubo yezobunhlola ijongene nolwaphulo-mthetho ingakumbi iziphumo ezisuka kuNjengele Jikelele wezobunhlola nezaphakamisa ukuba abekwe amatyala olwaphulo-mthetho umkomishina wamapolisa uNjengele Fani Masemula namanye amagosa aphezulu ngokugunyazisa ukuthengwa kwesakhiwo esixabisa i-120 million rand. Mkhwanazi utyhola ngelithi le ngxelo yayiyingxelo ekhethekileyo engafanelanga ukuba yaziwe luluntu kwaye unyanzelisa ukuba naluphina uphando lwezobunhlola malwenziwe ekhusini nokuba kurhanelwa urhwaphilizo ngaphakathi. That report
was published by News 24, journalist. It's a classified document, and it talks about properties within the secret service account. So the question is, how does a journalist get hold of such? Who then gave the journalist that? I'm using this as an example. It's not the only one. There's a number of them. Umkhwanazi ukwabize amagama entatheli zamaphephandaba iSunday Times, iCity Press neNews 24 athi zifanele ukuphandwa. All of us are agreed that there are issues of state that require secrecy to put all of us safe and for the police to be able to infiltrate the crooks. We are agreed on that. There's no debate about that. But where people go and procure property, for example, illegally, and where people put their girlfriends in what is supposed to be state houses, as an example, there's no national security to talk about there. ISANEF Ntetha zizama ukuvala igalelo elilikhubalo kwinkululeko yeli lizwe lobuntatheli. Kungoku nje ISANEF imemelela umphathiswa wezamapolisa nomkomishinala wamapolisa ukuba bagxeke izintetha zikaMkhwanazi esidlangalaleni. Isibini kubatyholwa abathandathu kugebengo lukaLiyolo Wakeni oleminyaka eli-18 sikhululwe ngebheyile inkundla kamantyi yaseHumansdorp eMpuma Koloni. Wakeni wahlatywa lahlanziselwa kwisikolo samabanga aphakamileyo iHumansdorp Senior Secondary kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Isine sabatyholwa abaselula kweli tyala kulindeleke sifake isicelo sebheyile kwinkundla yabantwana ngomso. uNtombozuko ubhala intulo ulandela eli nqaku. Singaphandle Humansdorp Magistrate Court apha eMpuma Koloni kulapho abarhanelwa ababini beye bavela ngezityholo zokubulawa zokuhlaba nokubulawa umfundi ebefunda kwisikolo saseHumansdorp uLiyolo Wakeni. Kulapho abarhanelwa ababini ke baye bavela namhlanje for isicelo sebheyili. Kulapho ke umantyi uye wabanika isicelo sebheyili nganye, but sizawuthetha kakuhle notata utata kaLiyolo oza kusichazela bona belusapho baziva njani kulapho nezinye izityholo zokuba uprincipal wesisikolo uye wasuspend for further investigation regarding le case, kuba kuyacaca uba kudala iziganeko ezinje zisenzeka kwesi sikolo. Tata, enkosi kakhulu ngothetha nathi. Tata, namhlanje sivelile court abarhanelwa ababini banikwa ibheyili. Nifemeli niziva njani? Mandibulise sisi wam. Siyifemeli sidanile kakhulu because ityala ngoku liyacaca into yoba lizawutshintsha. Unyana wam uzawubonakala engumntu omoshileyo because ndimamele xa umantyi bezawuwisa isigwebo uthi isehlo sangolesihlanu i-19 unyana wam ephethe i-pepper spray watshiza abarhanelwa aba. Yeah, but okwangoku masinike umthetho uhambe indima yawo. Yeah, but uloyiko lwam ke kuyo yonke lento is that ezi ntwana zizawubuyela esikolweni apho zenze khona yonke lento. Noprincipal njengoko na ubusowutshila uba naye usasuspendiwe komzuzwana ngenxa yemetha edibene nalento. So iyandoyikisa kakhulu, kodwa ke ngenxa yomthetho wase-South Africa asikwazi ukwenza ngakumbi. Kuzawunyanzeleka sihloniphe silinde uba zizawuthina iziphumo zekeyisi mhla igqitywayo. Tata, ndiyava kuthiwa ngomso bazaphinda babuye. Kukho naba bane bancinci bebekuthiwe bona bazokwazi uvela apha. Bona ngoku bekhe bavele benikhe nadibana nabo nababona ebusweni? No, andikababoni abanye aba njengoko besingeko besiqala ubuya phezolo kuba besisuka emngcwabeni. Ya, mhlawumbi ke ngomso xa bevelayo abanye aba ba-under age, but ke bona asizokwazi ubabona anyway because kungena abazali babo. Ya, kodwa bendinomdla nabo ndibabone nje ebusweni. Abebeqeshwe kunokontraka kwisikolo samabanga aphantsi iTumuheng eMakhwande eFreystata abarhokrisa ngokususa izixhobo zabo zokwakha kwesi sikolo ngenxa yokungahlawulwa. Badlo nokontraka ebaphalaborwa uvela waduka ngaphandle kokubahlawula ngokugqibeleleyo washiya kungagqitywanga nokwakhiwa. Ulwakhiwo lwesi sikolo lwaqala ngo-2014 but ungahlawulwa kwaqala ngo-2016. Abazali besikolo iTumuheng eFreystata baphakamise inkxalabo ngokuphathelene neemeko ezingekho mgangathweni, bebalula ukungabikho kokhuseleko nococeko, bekwakhankanya iimeko ezahlukeneyo eziphathelene nokwakhiwa kwesikolo nezakhiwo zophuhliso ezisiseko. Kambe ke sisikolo asinamanzi asisigxina yaye sixhomekeke kugqithiso lwamanzi lomasipala. Iinzame zokufunxa amanzi phantsi komhlaba zifena mthanyane nanjengoko kungafumanekanga amanzi phantsi komhlaba wamasango esisikolo.
Conditions of the school is not conducive for learning because the toilets are not working. There's no water here. It affects the hygiene of the children. Kunjalo nje imeko yogutyulo lelindle ayiginyisi mathe kwaphela futhi abafundi abaninzi bayanyanzeleka ukuba bazikhulule phansi nokubangela ivumba elinganyamezelekiyo kumasango esikolo. Ngaphandle koku isebe livakalisa ngokuba akukho sikhwasilima ngezindlu zangasese. There's no issue with the pollution control, but and it's also linked to the municipality water supply. But the issue here is the pipe that link the water from the municipality, and we will be engaging with the municipality so that they fix that water. Kananjalo abangonokontraka abakwangabazali nabo bahlabe ikhwelo ukuba kuxhaphaqabhiswe ngongenelelo kukwakho intambo zombane ezithe gengelele nokubeka impilo yabafundi esichengeni. The problem is that Bapalawura doesn't even talk to us. We tried to contact them on numerous occasions. It's affecting us, it's affecting even our families inside the houses. The problem is that they didn't pay us and we're expecting payment. Isebe lithi lingenelele yaye lingqobanisa inhloko nababandakanyekayo. I-IDT iza kubhatala unokontraka kodwa kunemingeni embala ekumele iqalwe. Some of them, their account are not active, and some of them there's issue with test compliance. Ukanti ke abazali bamemelele ukuba isebe lithabathele ingqalelo ezimeko zirhuqa isidima sabafundi eludakeni abangaphaya kwe-1,200 kwesi sikolo. Lihlalisele umhla wesithandathu kuNovemba ityala lonogada becandelo elikhethekileyo bakasekela mongameli uMnumzana Paul Mashatile yinkundla kamantyi yaseRandburg. Ukuza njengoko ngamele eli tyala uAbdul Khan engaphilanga ngokwasempilweni. Apha estudio sina intatheli yethu Kelvin Dludla. Mfoka Dludla, khawushwankathele kwenzeke ntoni enkundleni? Asibingelele futhi asibingelele nombukelo wendaba ze-SABC esekhaya namhlanje kuseni bese senkantolo yemantshi eRandburg lapho bekuvele khona abasolwa abayisishiyagalombili 8 uzokhumbula ukuthi labasolwa ilamaphoyisa abandakanyeka esigamekweni esenzeka ngonyaka u2023 emgwaqeni uthela wayeka uN1 nalapho kwabonakala khona bekhahlela abantu abathile emgwaqeni baboshwa ke ngawo lo nyaka bebelokhu beqhubeka nokuvela enkantolo ngiyakhumbula leli cala ngoba bese ngisuke nalo kude ngathi mangabe ngilandela owaye ummeli wabo waphikisana kakhulu nobufakazi obabekwe inkantolo esho ukuthi le video engikhuluma ngayo eyayisabalele akusiyona ivideo yayicacile bhaya ingabonakali kahle ukuthi ke kwenze njani wayesho ke ummeli wabo ethi ke nalabo abantu ababesemotweni ababehamba ngemoto yohlobo lwePolo nabo babephuzile ngaphakathi kanti ngokusho kwakhe babengafuni ukusuka emgwaqeni ukuze badedele imoto le okwakuthiwa ke ihamba iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile kodwa ke umbuso mawusho wona istate sasho sathi ke swalenza ucwaningo sathola ukuthi lemo kulezi imoto ezazikhona ezimnyama wayengekho iphini likaMengameli wezwe ke uPaul Mashatile ngakho sasingekho isidingo sokuthi ke laba bantu ke gijime ngalendlela ababegijima ngayo bazi baphazamise imoto bashaye nabantu zokhumbula ukuthi kulabantu abashayo balimala kwakukhona ngisho isosha lombutho wezokuvikela icala ke belilokhu liqhubeka lihlehla ngoba ke abasolwa bafuna ukuthi Butsiya leli cala lichithwe uzokhumbula ukuthi internal disciplinary hearing yasemaphoyiseni yabathola bengenalo icala kanti nabameli babo bami lapho ukuthi ke nenkantolo kufanele ukuthi ke ibathole bengenacala sithe mangabe sifika satshelwa ukuthi ke icala lizohlehla lihlalanga ngisho umzuzu owodwa 1 minute satshelwa ukuthi cha icala lizohlehla ngoba ke inkosi yenkantolo uAbdul Khan akekho emsebenzini ngoba ke akaphilile libe selihlehlela ke umhlazi isithupha kuNovember kodwa sikhulume ke nenhlangano lezi ezimele ezilwe lamalungelo abantu zasho ukuthi ke ayijabulile ngalokhu ngoba zona ibona ngathi akwenziwa ubulungiswa kuleli cala kanti bafuna ukulibona ukuthi ke lizophetha kanjani kanti obekulindeleke namhlanje Butsiya ukuthi ke imantshi ikhiphe isinqumo sokuthi ingabe lamacala afaka phakathi malicious damage to property neassault ingaba zochithwa yini kodwa ke ngebhadi ke imantshi iyagula sesoze sizwe ngenyanga ezayo Chochubeko Cebisi bambe ngazibini kwintatheli yethu Kelvin Mfoka Dludla.